Эфирге күнискөн унлары көрегот үтүү күнүнен студияга Александра Черноградская. Маңнай сүрүн сонунтан. Куяртын итене көтөр алынан кетен көрүү түмүгер аспут сука хигер 13 саңа көжүбүт оюр баһарын белетедилер. Татылуу угур сокуны састырын сетелик оголору быстак кемнек үлөннөн качыялар. Ты сиригер оюлур жүнүр онна оо суран искусствонун таргатыга аныга немалары туттан эреллер. Болун районугар сөппүт үз кыстан эки кыз өлүгүн болулар. Кыргыттары сөппүт сирдериттен чугас үрек кытыгытыттан булбуттар. Үһү согону өссө да көрдүү сылжалар. Натар боолла кабалаганын 11 күнүгер кыргыттары бүтэхеген куп сарай балыксыттар участтактаргар 10 сылжаларын көрбүттөр. Үһү согону көрдөөхүн салганар бүгүн тексиге вадаластар көмөгө бараллары күйтүрлөр. Куяртын итене көтөр алынан кетен көрүү түмүгер аспут сука хигер 13 саңга көжүбүт оюр баһарын белетедилер. Агаяк кемигер уот үстүнчө агыс сүз гектарга тиетен ибитин экология министрин солбуячы Андрей Коноплев бүгүнгү брифинге этендерде. Ити баһардар нилейнелек пунктан ырак онна суула ийе суук түңдайгага умайларынын себестен төгүрүтө умуллара барыктара сууга дейін Коноплев эбенетте. Ону теңе 16 луска 9-15 оюр оту умайарын белетеди. Россия туту министерствете жерлерин уоттарын тупсарын багалаг жоңго бир келим цифровой реестри килдериге тылкөтөктө. Министерство билеттери этеллеринен билигин тустаг жонтугунан информация арас цифровой системаларга баалара табыгаха сууган теллер. Бу система локка кийдеганы жени уту тупсарыга жыңчакчы төхөкеги надиярын кетен көрүүнү карчыны сөпке тырыны судургуту. Бетчигестеяка улустан көрүлөр өбүнөн алыңак төлбөгө элбек улокторго анаммыт саңа улусталар сууларын угуроллор. Салгы бетчигестеяга коллегалар быт устаныппыт материалларын көрүп. Элбек оголох ыл олох уйгутун оостон же уот теринеллеригер сударстыбыттан үгүс өйбүлөр олокко кирелер. Горной луугун кинигер алыңак төлбөтигер берилбит саңа кварталга бүгүндерге соолоңорутун үлөтүн үгэнэ. Күхүнгү куран күннөрү баттаха локто хамгор терилте агыс техниката таксын үлө быстала суух барар. Мандатам гор терелтеникта контракту херсемит бу атерджагайн отут күнүгөрдү үлөтү мүктөнүктөр билингү тургун оттун үлө бейхамбрыгана оңолон турар мандату вопсая агыс техника үлү хиджер оттун алтата машина болар укумактар машина болар. Саңа кварталга 19 ыл олуксуюга мына барыта 2 километр 700 метр унах улусса соолоңолор. Аспыт сылга хас бирди ухайбага уото столбалары туран тардылан белем турар. Таманна ылын аксын субсидия конкурска кеткен субсидияланмыт бу үйүс квартал бутун былырын уотта метр биппит. Ону таганан отто бу министерство строительства витар конкурсту үгер еще эме газ таганга заявка белемденмит эме конкурстарга кеткенмит Зарешний квартал игар стенги телетыны кетті дугорту херсеммет бұйыл он нәхил, әтті 12 миллион нәх үлінігі тіқтақ бұд. Горной луғығыр әлбі қоғыла оқтыры үйір программа дәтім нәхтік олыққа кейрер. Бұ тесірін сайдыдығар сүрін өйбіл болар программанан негеленнеға табығыста ұсылу бе олықтыныр. Сардана Харитонова, Аида Нагавицына, Горной. Котугулу Ленге Федеральный университет опсы жилерегер кирен бағалақ студенттарын билингите 100-100-тан тақса сайыбылыне документ кидді. Атыржағайын хүрбе 5 күнтен сағылан 5 сыңар тыхынша студенті лықтара, олы хигер тыхынша алты хүз бастығы курс студенті болуға. Кендер опсы жиға олар-оларғар ұйғы тыхынша кемеғақ сол көбайты лықтара, олар әрі анал байыны жайы кітті лақтара, онына кендер студенті олары, түгірік тулайықтар бастығы кез группалағын белеттер босқолы рухтара. Дағатан таққа бұйыл Азия олар оңынан сібәстен, Опсай жерлері үксін үрімін әбіттер. Улахан ремонтнык буланы бу мухаттиш онаксыз 20 ай бу кенни битер турар. Онати хаттиш оксайда 71 72 тикке корпуста. Эти оксайдарга болла. Колобора бу эки оксайдар бутун. Бу 9-й оксай өң кеткен нәти бит. Түрде инвентарь битер, да мебель битер, эме частичне обновление болата болла. Студенттер бутун үшөй словелах күйде сылжабыт.
Осколо вернячлергер балаган иттан саңа предметтер керектере. Ол курдук технология урогунан нугар труд предмета кере. Саңа руго оғыларга саңа сатабылы, билинеларга олоқоту ханарга табығастақ болу. Манды тағанан өсе саңа автоматизированы системы, животноводство, онна растениеводство модулер керектере. Маны вернячі бәйті үстен берін талан үрене. Оларге өсе обыжы ругар керде ол курдук саңа үрекжылыгар ақсыз класстан 11 класс вернячлерін основы безопасности и защита родины ден урокка дойдону күміскүрге баянай жылаға үретектері. Он төттеріттен он ағыстарыгар дылы састақ оғылыры бұстық кімнеғ үләннен қатшығы тосқол етінен таттылу хуғар ағы ғонысығы үләннен қатшылы бұд. Білеген 14 секундны сағын сетелі ғоғы үләлі сылжар. Күйінгейтарға ағы соғы маннық тірәхінергі күттіға. Сихли таттаттан бір ділеғым Вера Матвеева кәпсір. Әдір юнатры станциялығыр үс сылтан бәттің сайыңы дарға лағыр ден үлілі әбәт. Оларын бүкерек өстіңі өлгі мүйініні көрігестерге, нәхіленіне жарықта болдың кейінен аналтыс қолыры күз көмі болалылар. Бұйыл үкі лақан депрессаны сыннятан, әмтен, борын, лардан әйілгі сылға бәлемнелілер. Олда болар тұғыншадан себеккені оғыру тағын дәлетчі оларды бұттар. Юнацка станция үхісі бұғыл жабын, окружокка Дарья Васильевнаға садовой фигурки деңгілар бұн. Хайынын маннам ләлебет, білген қатар бұты кроптар бұтын, петрушкалар бұтын қайы жауыт. Күхінгіға бәлемнеет, әне кіннақына амтана, сұта, еген сүппәт. Сұл саттыру ұлқамай ұлғын. Ол заван кіні оңыр бұт. Ой, келерге ұл күті бұт. Ты хочешь гай манны кулели? Шо я, оба я ше. Буспуд жажан сата ырақтан дыргыер. Сайын устата олар бір кішеляқты көрбіттерін түмігер, білген да сетте селегелі ағын бере тұрар. Буспуд жажан қамыддумыны бұл выставка варенейін осталар күхінгіген қағынылыры көрейін. Туғы тұғылелегі де манны? А, сіз расты бұд, ұл күта бұд, оны күлдіра хата бұд. Бұлырын олаттар бұд әлбақтар әті, кенелер бұлан әті саңа депрессияты тұтуғар, көтір өтігер, көмірес біттірек. Оныттан рас әлбәқ бұдақай отықа өлі бұд, әмбір әлбәқ. Оланда бартығыр көмілігілер, қолыбра бұйылғылар бұлан әті. Выставка бұд бұйыл очына болар. Аға, ол онына барару бәлемінің әнші бұд, олар бұдна күз көмі бұл әджалыр. Сылылата маңны күләні тәрерге ұлыз жағылтыта өбіл болар. Оның қамнас төлірге үләні тәрерге көжуі үгіз. Бұл күзге оғылыр күйгірді ұрағырды үлетігер сұрыттылар, ол күрдік үті көл, ұстата, байыға чымнай администрациялары. Тата лицея, чөркі, қүйі, жоқсоғын, чешімақ осқолалары, юнаттар станциялары үлеліттілер, ол тағынан жағын интерлікті құрғыны сүлелітті. Оғылар күнге бірді жасы үлеліттілер. Төхеді жаға кәмчі болылар үле бары көріңін саты сысты өрінелерігер терек болар. Маны сәрге иллен кәмі тұхалақты қатарылыларғар, жарықтақ болалыларғар, қамна сақсаларғар тұхата үгіз. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Саха телевидениеті, Татта. Сақа республикадан история оны культура өйдөбіндіктерін қарыстыр салалты өліхеттері Осмайыға экспедициялары түміктенне. Кенілерін әлектерінен сылжан өйдөбіндіктер тұруқтарын көрділер, ол күрдік білдер федеральнай ұлақан памытникка, жүйікті қаяқ қаспағар, бәлкәчін әлегер бар түн бұлыр жон тоқтан лор бұтсерігер, оны да атын история керегеті бол бұд үтік меселерге сұрыттылар. Оны тағынан Петропавловскай ұс майын әлектергер ғражданскай серегеміне өйдөбіндіктері көрділер. Терілті маңны ғайаны сыллата етар, бұнене өлі өкіме мәңе қаңылас ұлығығар үләлі әбіттері. Келер неделіға ұс алдыңға культура бейектерін бірі-біркелі аянлықтары. Бігі білеген өйдөбіндікті көрбітігер ол тұрғыттарын көрінің тағынан дөсі жан түхі алжатары, түхі жарай кәлін алжанын сөпті ақтығықтыген көрбіт. Оның бұл дүктәй, оның білкәчі өсімел өйдөбіндіктері жан ғырғыға алжатығына келдер бәді бітті. Ордық алжатығына жан келдер әр қая сұрғыттарғар. Онында бұл балар болдығына алжатып баттарыны себерістен, әнекетін дағына жон сырғыда туғана қалыған сөпті аға беттемет көрігіт. Ол ата патриотизмі сайындарыға, жон экологическі сыңдалығын тәрігіге келдер екпінің сөйбеттен көрдігіт. Тесірін ойылыр жүгіннүйір онына ұсыран искусствоны тарғатыға анығынемалары тұттан әрелілер. Ол оннуғы бір мұнқалав планетата денаттақ арғалерия чүрапчылу ұғын кейінігер бар. Бұтығынан Екатерина Амосова сюжеті кір көрің.
Хартына галереетін, Харайар фонда тұттан таңылыбыд. Саха саната экспозицияны көрергөтегерін арабыд. Эркиннерге эргетче тардылыбыт хартыналары керие көрін, кей саната жікті кередойдуға өрекетер. Народный худоунюк Афанасий Монхалов үлелерем оннук сүрегай дуғаны умсыгуталлар. Олиында арт галерея Монхалов планетата ден аттанан, чырапчытағы айылғы сынялан кейінен иінен керені үрүйдур. Арт галереяға народный художник Афанасий Монхалов сүйіс төрден сәтті қартыната бар. Ол егер бұл 1969 сылаққа жүй бүт жолден аттақ бір бастың үлеті болар. Таланна художник картиналарын тағынан атын үлелері әме кейі сәргейір. Оны шырапшықтан түрікте ғуана білейін кем жоғырдақтыра айбыттар. Барыты түйсістан тақса картина бар, өсі атын сірттен ағалтыралар. Оны түмел үлейттіре тиемелерінен нардан біле түгенге жүрелен, ұяқсын саңа бұстапқалары терелер. Білден түрер біге кәлер кәнчәрілер біт, оғылар бұндақтыра де, оғылар тұқтарын бұстапқаларын жанлар орды. Дүкерген на кейтеген на нәлбәк болачы, онна улыхан художниктар, улыхан мастердар кәлдіктеріне мастер-класстақ еңгіна ұрачы бұд, лекциялақ еңгіна. Иде Александра Николаевна Прокопиева этнографикті біге әме мәні чугасты күлелі әвіт, онна білі хақат аңағығар еген консультативнай қабаннақтыр әхіндері мәні тәрі. Арт галереяға чашылыбыт, кығылыбыт, уран оғықтары әргеті сылжан арас мұнлықтан керек сияққа сөп. Иті барыта анығы технология көметінен боллаған. Тревизор ден атта, бұл аппаратты тұттан мен білер бінен хақа әрер үс ұстуқа бар. Бір баланы Ярославска әтінің қырай өртір мүзейгі, екіспе баланы комдырағыметкі бар, оны үс бұл бігі қакелен түрір. Три визерден олады кені біле три дымандық проекцияны көрдірір. Ете мос оңықтар еген тоқтарды біле температурный режимнар айын тұтылуықтағы нұхаты бұстымдыға тұрбаттар іппетіге тен болы. Ол еген кенелері ағалар оны сығыналақ барларсып, ол кенелері ағаларға арычын ақыладына хаос ол еген бұмандық три ды проекцияны мебе қолыры туғанады. Өсі манна ашықы кетен баран ұрағы ұңғардан араз дойды түмелерін аңларын арияр саға сүйрені келдерер бағылақтыр. Обрудуанетін сұрығы келбіт әрері пандемия кеме атақтан бұрайық толыру сетелік. Оны қаянда олыққо келдерерге үлейттер жұлғалар. Мұнхалов планетата арт галереям, онан түсірігер искусства керетін араз неманан тарғатар. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Чурапчы, Чекускай. Арасыйыға телевидение, радио сетемен берер кампания түрөбі күнігарынан Жукузгайга телебашны праздниктағы иллюминацияның сандары. Бүгінгі анан акция білдірілген дойдурнен барыта 5-тігінші телебашны онна мачтомайы. Жерекен оттар Белгород, Грозный, Сочи, Тамбов кураттарға сандарықтыра. Онтон Москва куракка телевидение, радио сетемен берер кампания бәйден өмлерін туғанан Астанкинска телебашны медиа фасада кергейі. Маның күніскі ғонының түміктіңі бүйт, аны кейхе алтта, онына ағы саңар часқа көрәрі.